Robimy wstępne recenzje. Póki co ocena taka... Jest bardzo słaba ocena, bo Taka jest. jest zimno i jest... Nie jestem zbyt rozmawiany. To się czuję trochę pewnie. To tak, o. No, ale tak troszkę. O. Jest morfina. Sam je. Ten łon. Dzisiaj składał skargi. Ja. Także tego. Idziemy do skarbka. Co by nie było, że sam w to ściulo. Katowice. Potwierdzasz? Ja. Potwierdzam. Do tego. Relacja, że my już są. Że Rzymły są. Sam Bana Katowicko. I te łony. Jest 4 nad ranem. Jest tak mniej więcej. O tak. Pamiętajcie. I co my sam robimy? Ja. Ja? Więcej. Także No. wiele jest czasu. Marasu. Bez mała 4,40 i już dostawamy do głowy. No już dostał. Poletku. Jak już obejrzał Dawid już dostał do głowy. No. Także to jest tajla pierwsza od PGA, czyli Rajza. Idę spać. No to Katowice. Farewell. Ja jadę na skupu. No, taki pujeć to jeszcze nie było na YouTubie. No, Tak, tu multikino, Zetsuka. Tak, o. bo mnie ryma bierze. Dobry. Także No to ja będę recenzent. Także recenzent Dawid, teraz unboxing przedziału. O, samio Azowdy, że tak Ja. chciał. Sprawdzamy tak. Także po kolei. Tu mamy wichajstry. Ja, Dinksy. I to jest co sam? Klimatronik. Luft. Niść. Niść, nie działa. Kaput. Co sam? Temperatura. Nie wiemy. Nie wiemy. Zbyt krótko, żeby stwierdzić. Sam jest Larmo. Spotify, ale Spotify nie Spotify działa. nie wykupili. No i to jest, uwaga, Ciul, o, działo. No to dyskoteka. Ja. I teraz tak, sam tutaj są takie, jak to się mówi, nachtiś lampy, ja? Ja, takie łony. No tu są takie dingsy, zobacz sam. Ja. I te dingsy sam nie działają. Nic się nie dzieje. Nic A się tym nie to w dzieje. ogóle. Ja, co my tu jeszcze możemy... Także tak, zice. Zice Są takie te. I to idzie tak roztomajcie. Ja. O, moga tak. I mogę leżeć Moga wtedy. tak. Mogę tak. Moga tak się siednąć. Moga tak. O, można tak na Ja trupa. prezentuję w ten sposób. Ja, Teraz tak, sam jest tak. hasiok. hasioczek. Czyściutki to możemy pokazać. Czysty. Ja. Sol. No, będzie. Tam jest fuzekla, to jest Będzie twoja. moja fuzekla. Dobra, to co my jeszcze sam Zogówki witamy w rajzie. Ja żdżodło, żeby No się i szło. jeszcze ten- tutaj zaprezentujemy, w jaki sposób Ja. się powinno podróżować. No, Czyli tak, uważamy na swój bagaż, portfel i tak dalej, moi drodzy. Nie pijemy alkoholu i nie przyjmujemy poczęstunku od nieznajomego. nie, w ogóle. I od Mikołaja też nie Ode mnie przyjmujemy. też, nie? I przebywając w pustym przedziale staraj się nie spać i nie zasłaniać zasłonek. Czyli, Łonych Jolo. formanków. a nie, tak trochę, tak żeby, I no tym. żeby było. No i moi drodzy, PKP, Intercity 112 997 1337 36. Pozdrawiam serdecznie. Ja. Okno, Działo sam. działo, pokaż tam view. Ja. O, Cimia jak Zawierą. było. Zawiery. dobra. To No tyle i z unboxingu. Tela. nie? Będzie. Idziemy spać. To tu za coś płacimy. Ja. To będzie. To tak kiwie się, jak pociąg. Także tego łonego my już są, nie? Ja. Przedział 2 na 10. Będzie, tak. Ja. Także już oficjalnie, żeby nie było, że ciulańsko. Widać tam te łony. Jest nowy Dawid. Wszystko jest.
Także tego. Na 10. Ja, tak teraz jest tak Troszkę lepiej. całkiem nieźle, bo my wleźli i się tak pudymy zobejrzeć. Teraz idziemy... Und geht gelassen ran, lassen ran, lassen ran. Und im Dunkeln spricht er dann eine andere an.